Ira ko pirimokos patiri' no mato'asay kitanan, o tamdaw hananay aka ka okos mafana' itini a mingodo a patatodongtodong to demak. Ano miliyas sato na niyaro', o nga'ayay ko sapatiri' itiya. Mahaenay ko pilimo'ot no mato'asay kitanan, kita o masaPangcahay ira itini ko pali'ayaw no mato'asay kitanan itini a patinako a miomi' to rarem. Misemed ko kowaw to kanoos, o patiri', o patinako to nga'ayay a fangcalay a mafana' a mingoro ko kowaw sanay a sowal. Misemed to kanoos ko kowaw saan. 那个深藏不露哈，这个是那个老鹰哈，在飞在高高的地方啊，在平常的时候呢，caay pa'araw to cimacimanan to kanoos nira haw, kanoos han nira, tatang haw, sa kami haw. Ma'araw nira ko 'oner, ita ma'araw no mita. Ma'araw nira ko ciwciw, ita cecay. Ma'araw nira ko foting, cecay, 他需要的时候才，真正需要的时候才拿出他的本事啊。那我们应该人也是像这样子，平常的时候不必炫耀自己有多大的本事。 Ano maan ko kainanengan no miso haw i, ano o radiw aca, ano pakontaw aca, ano fana' iso a papelo. O kaiso ko papelo ano saan, itiya laheci, ano miso ko papelo. Pacemacay ka saan a micaciyaw i cowa cimacimanan to awaay ko heci a sowal. O sanay kini ana sowal tinako, tina saka, ina 深藏不露 hananay, o sasowalen no mato'asay. Tini ka kapisaikay kang haw, ka fana' kiso a mitala'ayaw, mitararikorikor to sakanga'ay no rakat miso itini i pi'adaada, pi'adaada 就是在别的部落里面哈，有很好的表现。Aka pakangodo to niyaro', mama to ina miso i niyaro', saan ko sowal no Pangcah, matira kira. Misemed to kanoos ko kowaw, caay pacefa a pasadak, a pa'araw i cimacimanan, sanay haw.